Kusalāhetusampayuttakānaṃ khandhā, kusalāhetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kusalassa ārammaṇavichchedena paccayo. Kusalaṃ upamācetvā uposathakammaṃ katvā taṃ lokkāpethi abhinandati. Taṃ ārabbha arāgo uppajjati. Hiṃsā kusalacittasambandhikaṃ cittaṃ jānāti. Khikkhā vā puthujjanā vā uppajjati. Vicikicchā uppajjati. Uddhaccaṃ uppajjati. Domanassaṃ uppajjati. Kusalāhetuṃ vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dukkhato anattato vipassati. Etena cakkhuñāṇayatanadutiyassa ārammaṇavichchedena paccayo. Viññāṇassa ārammaṇavichchedena paccayo. Saññāyatanaṃ photthabbaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ gandhaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇavichchedena paccayo. Abyākattakhandhā, iddhimbhitāñāṇassa, cetoviyañāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ ārammaṇavichchedena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇa sikkhāpadaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ khuddakuppasaṃvodanassaṃveghassa ārammaṇavichchedena paccayo. Khikkhā vā puthujjanā vā cakkhukaraṇassanti cetoviyañāṇena vipākabyākatakiriyā byākatacittaṃ byākattakhandhā ñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāttambañāṇassa ārammaṇavichchedena. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇavichchedena paccayo. Cakkhuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, adhipativichchedena paccayo. Ārammaṇādhipati saha ārammaṇādhipati dhātuṃ katvā cittaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccokkhati. Pubbe dussukāni garuṃ katvā paccokkhati. Jhānā vuddahitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccokkhati. Khikkhā kusalaṃ garuṃ katvā paccokkhati. Odānaṃ garuṃ katvā paccokkhati. Khikkhā mettā vuddahitvā mettā garuṃ katvā paccokkhati. Āsādādhipati katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuddahitvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhātūdhipati, kusalādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipativichchedena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipativichchedena paccayo. Phasādādhipati rūpānaṃ adhipativichchedena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa rāgaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati. ဘုန်းကြီး ဘယ်နှပါ Akusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ဒါလေးပါလို့ ရှိနေတာ စောကြီးထပြီးတော့ ကလေးလေးကနော် ဆွမ်းလောင်းတယ် Mahābhūtānaṃ idammena paccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassaṃ mahābhūtassa aññamaññaṃ paccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññaṃ paccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārassa ။